Joto Khupor 24 wo nai ye tongnai rao no phai kaham. Nang bo channel no subscribe khe ya ong ye tongmo ong sing khe, subscribe khe lai di. Akhe nrao chung no nangkhruhmo dei no chung pho nrao no khupor kaham kaham sa ye khnari mai nai. Akhe phai di tini ni khupor no khnalai na. Tini ni khupor khe social media hingmo ma. Social media brouh no brekhe ye nosto khe, akhe se social media ba brouh ni baoh ye kaham de na hamya. Phai di tini chung bo no tui ye khnalai na. Social media hing yag naima le brouh ni baoh ye le arak, ganja, akhe se drugs, abo dei khe ye keha phihnaima manoi se. Brouh rao social media wo hahsing ye yapri kta se nang ye thanng sing khe, aro ni baihkhouh phai yag naima le kraohma ong ye thanng ou. Tma ong mi hing khe, chung social media je apps tongmo, abo ni bsing yo notification phaimo ma, aboro hahsing ye chung nai ye thanng sing khe, baihkhouh ye phainaima bkha ong ya. Akhe se abo notification no ruhphreh ye nai ye tong sing khe, brouh rao hor pho si ya, sal pho si ya khe ye aboro phihpai ye tong ou. Akhe ang nrao no social media wo ta thanng di, ta hah di hing mi ya, are hing pho no brouh rao social media akhe se phone no ojon kroi khe ye brao abo no use khe mi ni baoh ye se. Akhe se brouh rao phone tuimo ma, abo ni bsing yo social media ni apps tongmo ma, abo no brouh rao ojon no nai ya mani, ojon kroi khe ye naimo ni baoh ye se social media hing yag naima le khaohha choung khebu kaham, akhe se khaohha chung choung ye nai sing khebu bari khe hamyama. Brouh rao social media no ojon no nai khe kaham, akhe se ojon kroi ong ye thanng sing khe brouh ni baoh ye le bari khe hamyama se. Akhe se brouh rao phone ba mobile tuimo ma, aro ni bsing yo gbangma apps tong ou. Nai ye nai sing khe brouh rao betha khe Facebook, Instagram, Snapchat, akhe se tre gbangma apps tong ou. Akhe brouh rao phungai ong ye aidroih bahcha sing khe phone ni bsing yo apps tongmo ma, aro ni notification skang check khe ye nai ya ong sing khe, bkha srai ong ya ni abo notification no hah ye nai ou. Akhe se brouh rao Facebook khulao ye kma mai, Facebook ni bagra no se tre chari ye hoih ou. Tma ong mi hing khe, brouh rao Facebook wo like, comment khemo, akhe se video share khemo, tre tre gbangma Facebook wo share khe yag naima tong ou. Abo bai se Facebook bagra le chá ye thanng ha. Facebook bagra rao le abo brouh rao like, comment, share khemo bai se achouh ye rang mai ye tong ou. Brouh rao khebu abo Facebook apps no thungpai ye tong ou. Taoh ni jora wo social media wo hah ye thanng sing khe kaham le nuh ya. Tma ong mi hing khe, bari khe ye hamyama ong ye thanng mi baoh ye. Akhe se social media snamnai rao, brao bo apps rao no snam phuh wo brekhe ye brouh no sohoih ye lamai nai. Akhe se brao chung souhkhaoh ye se banang ou. Facebook wo bosi saisinoi bosi skuh wo like yag naima keha, yaksoi khrouh di khe naima keha baihkhouh ye. Taoh ni jora wo le Facebook wo abo yaksoi khrouhma dei khe ye like ri yag naima se nangthaohmo se ong ye thanng ha. Akhe se brouh rao phone no use khemo ojon kroi ong khe ham ya. Phone akhe se social media hing ye snam yagmo ba hakchal ni brouh rao bai kau salai nai, akhe kam nang phuh wo brekhe ye hoihlai naima hing ye se snam yag ou. Brouh rao khe abo no ojon mai ya ye hamya khaoh bai ong ye thanng ou. Taoh ni jora wo brouh rao nouhkhong wo brouh kebroi keba ká ye tong pho, janja ni phone ni thanng sing khe, keha bai keha chehlai ya ong ye, mai tui chánai si ya khe ye onglai ye thanng ou. Abo social media ni bsing yo apps tongmo, abo notification no ruhphreh ye se thanng ou. Nouh ni brouh rao bai pal khe ye tong pho, kau salaimo bang ya baoh ye, saohhung khe ye tong mi dei khe ye ma tong ou. Akhe se phone ba mobile ni bsing yo je apps tongmo, abo ni bsing yo notification phaimo wo nai ye nai sing khe kma mai nai. Aro wo photo post khemo wo tag khemo mai nai. Akhe se like khemo, comment khemo, video trending ongmo, share khemo, abo se mai nai. Akhe chung abo no ruhphreh ye thanng sing khe, chule mnaohma zaga wo se brouh rao le hingpai ye thanng ha. Akhe khaohha chung khebu chung nai ye nai sing khe, bari khe ye kaham no. Akhe khaohha khaoh bai chung choung ye nai sing khe, phone pho, social media pho choung ye nai sing khe, bari khe ye brouh rao ni baoh ye keha hamyama se. Akhe se phone use khemo pho thuthai yo tuising ye thu ya ye tong na. Tma ong mi hing khe, brouh rao askasa thumo siphai ye, mkoih phiao ye mobile nai khe, abo mobile ni karamo brightness tongmo brouh ni mkoih no nosto khe ou. Akhe se chung nai ye nai sing khe, social media akhe phone, abo no chung khaohha choung ye nai sing khe bu kaham, khaohha choung ye nai sing khebu brouh rao ni baoh ye bari khe ye hamyama. Akhe brouh rao social media akhe phone ni baihkhouh ye phainai ong khe, nouhkhong ni brouh rao bai kau kaham khe salai di, brao bai time spend khe di, time ri di, nouhkhong ni brouh rao bai kau salai naima, pal tonglai naima. Akhe thuphuh wo phone no tuising ye thu ya ye toing di, akhe kam tang phuh rao wo, akhe se kam tang ye tong phuh wo mobile no noih ye, mobile ni data no off khe ye toing di, akhe data off khe ye toing khe social media ni apps bsing brouh rao ni baoh ye bari khe ye hamyama. Akhe brouh rao social media akhe phone ni baihkhouh ye phainai ong khe, nouhkhong ni brouh rao bai kau kaham khe salai di, brao bai time spend khe di, time ri di, nouhkhong ni brouh rao bai kau salai naima, pal tonglai naima. Akhe thuphuh wo phone no tuising ye thu ya ye toing di, akhe kam tang phuh rao wo, akhe se kam tang ye tong phuh wo mobile no noih ye, mobile ni data no off khe ye toing di, akhe data off khe ye toing khe social media ni apps bsing yo ni notification phaimai ya ong nai. Akhe nouh ni brouh rao bai kaham khe ye time spend khe di. Akhe se social media wo active ongthaih ya khe ye tong di. Akhe phone rao wo social media rao wo active ong ya mani lekha no saohthaihlai na. Tma ong mi hing khe, social media wo le nung saha hoha active ong ye phone no nai ye tong pho, mungha pho lab maimo kroi. Abo le keha kauphima ni ong ba ye. Akhe brouh rao lekha no saohthaoh ye kaham khe ye pore ye tong sing khe, buskang wo le abo manoi le kauphi le ong ye thanng ya, mungha bai mungha le chuhmo wo ong ou. Are baoh ye social media wo hah ya mani lekha no saohthaoh ye nailai na.